Ten pamiętnik to był jej jedyny towarzysz w mrocznych chwilach. Najbliższy i najwierniejszy. Myślę, że pisanie było dla niej odskocznią, formą ucieczki od okropnych dni wojny. Bo choć byliśmy w tym strasznym czasie razem, to jednak Renia przeżywała to sama. Miała tak wiele marzeń, planów, myśli o przyszłości. Chciała poznawać świat, chciała stworzyć własny dom. Bardzo pragnęła mieć dzieci. Pomarzę sobie trochę, może będzie mi lżej. W tym domku mieszkamy właśnie my z Zygusiem i pracujemy wieczorami przy blasku ognia, a ja piszę. Piszę dużo i nie marznę w nogi jak teraz. A potem idę do innego pokoju i tam śpią nasze dzieci. Cudowne, najsłodsze na świecie aniołki. Norka uczy mnie teraz angielskiego. Uczę się chętnie, ale jeszcze chętniej uczyłabym się francuskiego. I będę się uczyć. Uczyć wszelkimi siłami, ażeby mówić po francusku. Przecież wiedzy mi nikt nie zabierze. Muszę się uczyć, obiecuję to sobie. Czego tylko będę mogła. Może jeszcze kiedyś naprawdę pojadę do mojej dalekiej, wyśnionej Francji. Nie pojadę. Pojedziemy. Tak. Zyguś umie tak ślicznie głośno marzyć, jak duże dziecko. A ty, roku nowy, co się rodzisz, kiedy chcesz, aby i ciebie pokochano, aby cię żegnano nie z westchnieniem ulgi, lecz z żalem. Jeżeli chcesz, by twą datę wypisano złotymi cyframi w dziejach świata i kwiecistą girlandą w sercach, to stań się godnym tego. Przynieś gałązkę pokoju w ten wyjący, rozwalczony świat i ucisz go jak wzburzone fale czarodziejską różdżką i daj. I pozwól mi dalej kochać tego, którego pokochałam. I spraw, niech będę kochaną. Spraw, niech ludzi, których rozłączyła wojna, złączy błogi stan spokoju. I wróć dzieciom rodziców. I mnie, moją mateńkę. Właściwie to dalszy ciąg moich marzeń. Mam czasami myśli o sławie. O jakimś wzbiciu się wysoko i fruwaniu po świecie. Ale nie tylko myślami. Ale czasem chcę być tylko przeciętną mieszczką, matką. Chcę bardzo, bardzo mieć dzieci, które by były szczęśliwe i dobre, prawe, szlachetne i uczciwe. Kto wie, które z tych zadań jest wznioślejsze, które trudniejsze. Nie chcę prosić Boga o nic więcej, tylko o nasze ocalenie. Czasem chcę już powiedzieć, wszystko mi jedno. Ale wtedy mówię tylko, żeby się już raz ta wojna skończyła. Pa, dzienniczku. Tak mi ciężko, jakbym miała ołowiane serce. Więc Nora była najlepsza przyjaciółka mojej siostry. I ona ją uwielbiała. A nie była taka ładna, ale była też bardzo miła i tutaj się też była artystyczna. Ona pisała tam, ale ja nie wiem co. I napisała do mamy piękny list, który ja odnalazłam. Nawet nie wiedziałam, że napisała. Jaki wspaniały człowiek była moja siostra. Że ona sobie nie mogła wyobrazić żyć bez niej. Ale niestety nie przeżyła wojny. Ten list był taki piękny i długi. Opisywała, jak wspaniale moja siostra umiała się z ludźmi, rozumiała ludzi, jak oni żyli i miała tyle w sobie
radości i zawsze tyle nadziei. I mimo to, że była wojna, to ona jednak myślała, że będzie lepiej. Czasami może myślała, że będzie jej gorzej, ale zawsze miała nadzieję. Ona mówi, że miała istotę, przyjaciółkę, którą kochałam. Ale nie mogę tak pisać pięknie, jak ona pisała. Ona była dla mnie wszystko. Trudno mi będzie żyć bez niej. Chciałabym być Bybulczyk, którego tak. Ona napisała taki wspaniały list. Ona była w Przemyślu 28-42 rok. To moja siostra została zabita w 42 roku, ale widocznie ona jeszcze żyła. Ja myślę, że ona przeżyła wojnę, Norka. Ale ten list to jest wspaniały, jak ona uwielbiała moją siostrę. Uwielbiała. Kochała ją. Jaki była wspaniały człowiek.